Ia mama. Ayo, da·osa grong rikjok. Nika dongde, utla. Da·osa ian Turachi angeneng ia ango napaktola. Me·mang dakaijok mande. Ue. Me·mang dakai. Inga. Alamala second clutch-rang ka·erken na·songba. Nikna sikplengjok tenang mamakoba. Damo. Bang·a bang·gija. Second lagi ka·ta. Ia chiba niate, ia chiba mama. Jangan langsung bang·batan biar dongruenga tadi. Dongruenga ISBT-osan maiba ronani simsokbiachim. Ia jokjaha naro. Jokjaha. Maikoba aganatna, aganatbo. Demna mitela sakantikon, waljok Turana re·bachim. Demna meeting ja·man mamani chengsoenani gimin ia ISBT mikkango neng·takenga. Chingde singsi bibijok aba juta kanta gittam kanta biko ong·tujok. Miteljok. Jebong bomo. Mama mangni re·anganio. Nokgipani dakchakani ong·chinomo ia walni bakoba. Waltingjok bisongde mai bajirang sokgen agana man·jamo. Are bata. Da·o mai baji ong·aha? Da·o mai baji ong·saba nijaha. 7-rang ong·noko. 7 ong·jaba 6 atha dake ong·gen. 6 atha ong·ode 10 rakango pegen. Nika sikla nasade singsot jokro. Ia bilsiniko changsaban kadang ian first, bye. Bye. Bye bye. Dede, dede, mitela gimikan mo.